Mau fakamālō atu ʻOtua, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau ongona e leʻo fai fakamoʻui ʻo e ʻAfiona. Fakahinohino kimautolu mei he Tohi Tapu, ʻa e meʻa ke mau tui ki ai, mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki. Mau kole ke tokoni mai ʻo tatala poʻuli homau ngaahi ʻatamai. Fakamolū homau ngaahi loto maka, pea ke lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hiko e kovi mo e ngaohaʻa kotoa pē mei homau loto. Ka lava ke mau tali angavaivai e folofola ʻa e ʻAfiona, ʻa ia ʻoku mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu mei fale ni. ʻAtā mo Maʻafu Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama haafe houa fakauike ko eni. Pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu, pea ʻoku talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku tau faʻa felōngoaki ʻi heʻetau polokalama, mo kimoutolu ʻoku meʻa mai mei hotau siasi ko ē ʻi Vahaope. Fakatauange ʻoku tautolu maʻu mai pē ha fakafetaʻi ki hotau ʻOtua ʻi he ngaahi tūkunga kehekehe ʻo e moʻui kuo tau fou mai. Ko e uike ni ʻoku ou fakaʻamu ke tau tokanga ki he hokosia ʻe he puleʻanga ʻo ʻIsileli ʻa hono taʻu 78, talu hono fokotuʻu ia ko e puleʻanga ʻi he taʻu 1948. ʻA ia, naʻe hokosia eni ʻi he ʻaho 21 ʻo ʻEpeleli, taʻu ni pē, taʻu 2026, ʻa ia ko e uike ni pē ia. ʻOku ou fakaʻamu ke tau fakaʻilongaʻi, ko hono ʻuhinga eni, koeʻuhi he ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ko e ʻOtua ʻo ʻEpalahame, ʻOtua ʻo ʻAisake, ʻOtua ʻo Sēkope, ko e ʻOtua mo e Tamai ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku taau ke mahuʻinga kiate kitautolu ʻa e tuʻu ʻa e puleʻanga ʻo ʻIsileli ʻi he ʻaho ni. Neongo ʻoku lahi pē kakai ʻoku nau fehiʻa ki ʻIsileli, pea ʻoku lahi ʻaupito pē ngaahi fakahā loto fai koeʻuhi ko ʻIsileli. Fakalea ʻe he kakai ʻoku nau fakaʻamu ke fakaʻauha ʻIsileli, ke tafiʻi kinautolu mei honau fonua. Ka ʻikai ke tau toe lava tautolu ʻo fai e meʻa ko ia. Koeʻuhi kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fokotuʻu e ngaahi fakangatangata fakasiokālafi, pea ʻoku ne ʻoange e fonua ko eni, ʻa eni ʻoku maʻu ʻe ʻIsileli, ko e fonua ia ʻo kinautolu. ʻA ia, ʻoku taʻu 78 ʻa ʻIsileli ia talu mei he taʻu ʻe 48, ʻene tuʻu ko e fonua tauʻatāina, ka ko e taʻu eni ʻe 3000 hono maʻu ʻe ʻIsileli ʻa e konga fonua ko ia. Taʻu eni ʻe 3000. Toki haʻu pē ʻa e Mosilemi ia ki mui ʻaupito pē ia, ʻa ia ko e ʻosi ia e taʻu ʻe 600 ia meia Sīsū Kalaisi. ʻOsi ia e taʻu ʻe 2600 ia meia ʻEpalahame. ʻE talaʻofa ʻe he ʻOtua kia ʻEpalahame, toki haʻu e Mosilemi ia ʻo nau fai nautolu e ngaahi meʻa kehe ʻaupito pē ia. ʻA ia, fihia māmani he ʻaho ni. Ka ʻoku totonu ke tau tuʻu fakataha pē kitautolu mo e puleʻanga ʻIsileli koeʻuhi he ko e ngaahi talaʻofa ko ē ʻa e ʻOtua naʻe fai ki ʻIsileli. Kuo hoko ia ko e ngaahi talaʻofa kiate kitautolu e Kalisitiane koeʻuhi ko Kalaisi. ʻOku talanoa ki ai ʻa Kalētia vahe 3, pea ko e veesi 28 mo e 29 ʻoku ne pehē, koeʻuhi ko Kalaisi, kuo tau hoko ai kitautolu ko e hako ʻo ʻEpalahame. ʻA ia, mālie ʻaupito e fakakaukau ko ia. Tau fakakaukau tautolu ko e hako ʻo ʻEpalahame ʻe hoko ko e konga ʻo Kalaisi, ka ʻoku talamai ʻikai. Koeʻuhi ko kitautolu ʻoku tau tui kia Kalaisi, tau hoko ai tautolu ko e konga ʻo Kalaisi. Pea ʻoku tau hoko ai, ʻi heʻetau hoko ko ē ko e konga ʻo Kalaisi. ʻA ia ko Kalaisi foki, ko e hako ia ko ʻEpalahame naʻe talaʻofa ko ē kiate ia ʻe monūʻia ai e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani, pea tau monūʻia ai. Tau hoko ai ʻia Kalaisi, ko e hako kitautolu ʻo ʻEpalahame foki, ko e meʻa ʻi heʻetau tui. Hangē ko e tui ʻa ʻEpalahame. Kae kehe, ko e ngaahi talaʻofa ko ē ʻa e ʻOtua ko ē naʻe fai ki hono kakai ʻIsileli ʻo fekauʻaki mo e fonua. Pea te tau vakai pē ki ai, ʻoku mahuʻinga pē ke tau fakatokangaʻi. ʻA ia ko e ʻuluaki ko Sēnesi vahe 12 pea ko e veesi 7. ʻOku hā mai ʻa Sihova kia ʻEpalahame, pea ne pehē ki ai, te u foaki ʻa e fonua ni ki ho hako. ʻA ia ko e fonua ē ko Kēnani. Manatuʻi ko e ʻosi ʻene ui ko ē ʻa ʻEpalahame ko ē ke haʻu, ne talaange te u toki fakahā kiate koe e fonua. Pea haʻu ʻa ʻEpalahame ʻo fononga holo e fonua pea ne talaange ko e fonua eni. Te u foaki e fonua ko eni ki ho hako. ʻA ia, naʻe ʻikai ke foaki kia ʻEpalahame. Ko e konga pē naʻe maʻu ʻe ʻEpalahame, ko e konga ko ē naʻe tanu ai ia pea mo Sela, ʻa Makipila, hono faʻitoka. Tanu ʻa Sēkope ai pea mo Lia. ʻA ia ko e kiʻi konga pē naʻe maʻu ko ē, ʻa ia ʻoku hangē pē ia ha fakavīsone kiate kitautolu. Ko ʻetau nofo ko ē ʻi māmani ko e konga mahuʻinga taha pē ia ko tautolu. ʻA e konga ko ē ʻe tanu ai kitautolu, tau nofo ʻo tali ke ʻalu ʻo hāʻele mai ko Sīsū Kalaisi ʻo fakatoetuʻu kitautolu. Kae kehe, te u foaki e fonua ni ki ho hako. Pea ne fokotuʻu ai ʻe ʻEpalahame ʻa e ʻesi feilaulau ʻi he fonua ko Kēnani, ʻa ia naʻe hā kiate ia ʻa ʻEpalahame, ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e ʻOtua ia ʻo ʻEpalahame, ʻOtua ʻo ʻAisake, ʻOtua ʻo Sēkope. Manatuʻi pē ko e talanoa ko ē ʻa e tohi Siosiua, naʻe lolotonga pē eni e nofo ʻa ʻEpalahame mo Nehoa mo Tela mo honau hako ʻo tauhi ʻaitoli he tuʻa vaitafe. Tuʻa vaitafe ʻi ʻUfaletesi ia. Naʻe ʻikai ke pehē naʻa ko ha kakai lotu. Mole ke mamaʻo. Lolotonga pē ʻenau tauhi ʻaitoli, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui ʻa ʻEpalahame. Fili pē ia ʻe he ʻOtua ʻa ʻEpalahame, ʻa ia ko e meʻa ʻoku tau tui ai, ki he tokāteline ʻo e muʻaki fili ʻe he ʻOtua hono kakai. Ko hono kakai fili ʻa ʻIsileli. Pea ʻoku fili ai mo kitautolu ko e meʻa ʻia Kalaisi ke tau hoko ko e konga ʻo ʻIsileli. Talamai ʻe Paula ʻoku hunuki kitautolu kuo tui kia Kalaisi ki he fuʻu ʻōlive, fuʻu sinoʻi ʻōlive ko ʻIsileli ia. ʻA ia ko e sinoʻi ʻōlive ko ʻEpalahame, ko ʻAisake, ko Sēkope, ko e matakali ʻe 12, ko kinautolu ʻoku fai ki ai e ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ʻetau tui kia Sīsū Kalaisi, he ko Sīsū Kalaisi ʻoku fakaʻaikakano ai e ngaahi talaʻofa kotoa pē ʻa e ʻOtua naʻe fai kia ʻEpalahame, kia ʻAisake, kia Sēkope. Pea ko ʻetau tui ko ē kia Sīsū Kalaisi, ʻoatu leva kitautolu ki he ngaahi vaʻa ʻōlive vao hunuki heʻetau tui ki he fuʻu ʻōlive ko ē. Ka ʻi ai pē ʻaho ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo toe fakafoki mai hono ngaahi vaʻa ko eni, ʻa hono ngaahi vaʻa fakaenatula ʻoku tuʻusi ko e meʻa ʻenau taʻetui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he te nau tui kinautolu. Folofola pē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻia Luke, ʻe ʻi ai pē ʻaho te mou mamata mai kiate au, tengihia ko Selusalema. Luke mo Mātiu. ʻE tengihia Selusalema pea ne pehē, ʻe ʻi ai pē ʻaho te mou toki mamata mai kiate au pea te mou pehē, Monūʻia ka ko ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Baruch haba bashem Adonai. Foʻi kupuʻi lea ia, kupuʻi lotu ʻi he lea faka-Hepelū, fai ʻaki ʻe he kau Hepelū, ko e lotu ia ʻo e ʻamanaki. ʻE ʻi ai e ʻaho te nau sio kia Sīsū Kalaisi, pea te nau pehē, Monūʻia ka ko ia ʻoku hoko mai huafa ʻo e ʻEiki. Kupuʻi lotu foki eni naʻe fai ko ē ʻe Tēvita heʻene ʻalu atu ʻo fakahauha ʻa Kolaiate mo e ngaahi fili ko ē ʻo ʻIsileli. ʻOku ʻomai ai ko e kupuʻi lotu he te nau mamata ki ai ʻoku hāʻele mai e ʻOtua ke fakaʻauha hono ngaahi fili, ʻa e ngaahi puleʻanga. Kae kehe, ko e talaʻofa, Sēnesi vahe 12, Sēnesi vahe 15, veesi 18, ʻaho ko ē naʻe fai ai ko ē ʻe he ʻOtua ʻene palōmesi, ʻene fuakava ko ē kia ʻEpalahame, ʻo e fuakava e fonua, naʻe mohe ʻa ʻEpalahame, naʻe mohe maʻu ʻa ʻEpalahame, naʻe ʻikai ke ne ʻilo ia ha meʻa. Hāʻele mai e ʻOtua ke ʻosi ʻene hanga ʻo fahifahi e ngaahi konga manu ʻo tuku fakafeangaaki. Ko e anga foki hono fakamoʻoni ko ē kovinānite, pe ko e fuakava ʻa ko ia. Tokotaha ʻoku ne fai fuakava, ʻoku fononga he vahaʻa e ngaahi konga manu. Koeʻuhi ko ʻene pehē, ko ʻene fuakava ʻoku pehē ni, kapau ʻe ʻikai ke u tauhi e fuakava ko eni pea ʻe fai kiate au ʻo tatau mo e meʻa kuo fai ki he ngaahi konga manu ko eni, ʻe fahi ua. Pea ko e fakaofo e meʻa ia ʻoku mohe ʻa ʻEpalahame kae fononga e ʻOtua ia. Sio ʻi heʻene misi, ʻene vīsone, ki he afi mo e kohu ʻoku hāʻele ʻi he vahaʻa e ngaahi konga manu. Pea folofola ange leva e ʻOtua, Sēnesi vahe 15 veesi 18, ʻa ko ia naʻe fai ʻe Sihova e fuakava mo ʻEpalahame ʻo pehē, Kuo u tuku ki ho hako ʻa e fonua ni mei he vaitafe ʻo ʻIsipite, ʻo aʻu ki he vaitafe lahi, ʻa ia ko ʻIufaletesi. ʻA ia, ko e fuʻu konga kātoa ʻo ʻIsileli ka ko e ʻaho ni ko e kiʻi konga pē eni ʻoku hanga ko ē ʻe māmani ʻo ʻange ko ē kia kinautolu, pea ʻoku nau fiemālie pē ki he fonua, ka ko e fuʻu konga ē. Meʻa naʻe talaʻofa ki he ʻOtua kiate kinautolu te nau maʻu ʻa e fonua. Pea ʻoku ou tui au ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke lava ai he ngaahi fonua ko eni ʻa ʻIsipite, meʻa ko e fuʻu fonua lahi ʻe taha mei he tafaʻaki fakahihifo ko ē ʻo ʻIsileli, ko Sīlia, ʻū fonua lahi ko ē tafaʻaki fakahahake. ʻOku ʻikai ke nau lava nautolu ʻo ikuna ʻa ʻIsileli, ko e ʻū konga fonua naʻe totonu ke maʻu ia ʻe ʻEpalahame mo hono hako. Kae kehe, mahino kiate kitautolu e fononga mai e hisitōlia, naʻe taki pōpula ki ʻAsilia e puleʻanga ʻIsileli, puleʻanga fakatahataha ko e ngaahi matakali ʻe 10 ʻo ʻIsileli, taʻu 722 K.M. ia, kuonga kimuʻa ʻia Kalaisi, pea fai mai e fononga, toe taki pōpula mei he puleʻanga Siuta ki Pāpilone, taʻu 586 K.M., pea faifai, pea nau foki mai taʻu 539, toe langa e temipale, haʻu ʻa Loma he taʻu 70 T.S., fakaʻauha, toe fai e fakaʻauha he taʻu 120, pea ofi ki ai. Pea faifai, pea hanga leva he senituli tolu, hanga leva he kau Loma ʻo fakaʻauha, pea nau hanga ʻo liliu e hingoa e fonua. Tokua ko ʻenau fehiʻa ko ē e lahi ʻo e angatuʻu ko ē ʻa e kau Siu, ko ʻenau feinga ko ē ke pukepuke honau fonua. Nau hanga leva ʻo liliu e fonua ko Palesitaine. Fakahingoa ʻaki ʻe nautolu, he ko e foʻi lea Palesitaine, ʻoku ʻikai ha foʻi lea pehē ia he lea faka-Hepelū. Ko e foʻi lea ko ē he lea faka-Hepelū, ko e Philistines. Philistines. ʻA ia te mou fanongo mai pē ʻo ʻilo, ko e Filisitia ia. Hanga nautolu ʻo fakahingoa ʻaki e fili ʻo ʻIsileli e fonua. ʻA eni ʻoku ui ko e kau Palesitaine he ʻaho ni. Ko e ngāue e kau Loma. Pea nau hanga ʻo liliu e hingoa Selusalema ko Kepitolina ʻEiolina. Ko e fakakaukau ko ē ʻa e kau Loma ke tuʻusi ʻaupito ʻa e fekauʻaki ko ē ʻa ʻIsileli pea mo honau fonua. Kae kehe, ʻosi talaʻofa pē ʻOtua e ngaahi kuonga. ʻAisea vahe 11 veesi 12, ʻe fokotuʻu ha fuka, ngaahi puleʻanga, pea fakataha e kau liʻaki ʻo ʻIsileli, pea tānaki fakataha e kau vetekina ʻo Siuta mei he vahe fā ʻo māmani. Pe ko fē feituʻu ʻe veteki kinautolu ki ai, Siamane mo Lūsia mo fē fua, ʻe tānaki mai kinautolu ʻe he ʻOtua. ʻAisea vahe 43 veesi 5 mo e 6, ʻe manavahē, ko au ʻiate koe, te u ʻomi ho hako mei hahake, te u tānaki koe mei he lulunga, te u pehē ki he tokelau, tukuange, pea ki he tonga, ʻoua ʻe taʻofi. ʻOmi hoku ngaahi foha mei mamaʻo, mo hoku ngaahi ʻofefine mei he ngataʻanga ʻo māmani. ʻA ia, te ne tānaki mai hono kakai ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Sio ki he ngata pē ngaahi fonua naʻe veteki kinautolu ki ai, ka ʻe aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani, ʻa ia te u pehē ko Tonga ē, ngataʻanga ʻo māmani. Selemaia vahe 29 veesi 14, talamai ʻe he ʻOtua, te mou ʻilo au, pea te u liliu homou fakapōpula, pea te u tānaki ʻa kimoutolu mei he ngaahi puleʻanga kotoa pē, pea mei he ngaahi potu kotoa pē naʻa ku kapusi ʻa kimoutolu ki ai. ʻOku pehē ʻe Sihova, pea te u toe ʻomi ʻa kimoutolu mei he potu ko ia naʻa ku pule ke fetuku pōpula ki ai ʻa kimoutolu. ʻA ia te ne toe fetuku, te ne toe fakafoki mai kinautolu. Makatuʻunga leva ʻi he ngaahi talaʻofa ko ia. ʻA e talaʻofa ko ia ʻa e ʻOtua te ne toe fakafoki mai hono kakai, ʻa e lotu ʻoku fai ʻe he Saame 106. ʻA ia ko e ngaahi Saame ko eni ʻoku ou hanga ʻo fakaʻilongaʻi ko e ngaahi Saame, ko e ngaahi hiva ia ʻoku sio ki he kuonga ko ē ʻo e foki ko ē ʻa e fakahē mei Pāpilone. Ko e foki ko ē ʻa e fakahē mei Pāpilone, tatau tofu pē ia mo e kuonga ko ē hono toe veteki ʻo ʻIsileli, senituli 3, taʻu 70 TS, aʻu mai ai pē ki hotau kuonga, ki he tau lahi hono ua, ko hono fakaʻauha ko ē kinautolu ko ē kau Nasi ʻi Siamane. Pea ko ʻenau tangi ē ʻoku fai he Saame 106 veesi 47. Manatuʻi ko e folofola ko eni ko e folofola ia ʻanautolu. Pehē leva ʻenau tangi, fakamoʻui ʻa kimautolu ʻe Sihova ko homau ʻOtua, pea tānaki ʻa kimautolu mei he lotolotonga ʻo e hīteni, ka mau fakafetaʻi ki ho huafa māʻoniʻoni. Talamai ʻe ʻIsikeli vahe 39 veesi 27, ʻoku ka ʻomi ʻa kinautolu mei he kakai mo tānaki ʻa kinautolu mei he fonua ʻo e fili, pea ka fakaongoongoleleiʻi au ʻiate kinautolu ʻi he ʻao ʻo e ngaahi puleʻanga lahi. ʻE fakaongoongoleleiʻi hotau, ʻa ia ko hono ʻuhinga, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tānaki kinautolu ki he ongoongolelei ʻa e huafa ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ke mahino ko e ʻikai ha ivi ʻo ʻIsileli, ka ko e ʻOtua ʻoku ne fai e ʻū ngāue ko eni ki hono tānaki hono kakai ʻo toe fokotuʻu foʻou kinautolu. Sakalaia vahe 14 leva veesi 2 ki he 3. ʻA ia ko e sio ʻa e fakalaka eni ia ki he kuonga fakaʻosi. ʻA ia foki ko e kuonga fakaʻosi pē eni ʻoku tau nofo ai, kuonga fakamui eni, talu mei he hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo aʻu ki heʻene toe hāʻele ʻangaua mai, tau kei nofo mai eni taʻu eni 2026 ʻi he kuonga fakamui. Pea ʻoku talamai leva ʻe Sakalaia vahe 14 veesi 2 mo e 3, koeʻuhi te u tānaki fakataha ʻa e puleʻanga kotoa pē ki Selusalema ke tau. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tau ofo ai ʻi heʻetau sio he ʻaho ni, ka aʻu ki Pilitānia, aʻu ki ʻAositelēlia, ko ʻAmelika, ngaahi fonua ʻi ʻIulope, tuʻu hake e kau Mosilemi mo e kakai ko e kau poupou pē ia ʻo e kau Mosilemi ʻoku nau fehiʻa ki ʻIsileli. He ʻoku talamai ʻe he ʻOtua, ko e meʻa pē naʻe tala ʻe he ʻOtua ʻene kau palōfita, ko Sakalaia ko e taha e kau palōfita ko ē ʻo e kuonga ʻo e foki ʻa e taki pōpula ko ē ki Pāpilone. Pea ʻoku lea leva ʻa Sakalaia ʻo pehē, te u tānaki mai e puleʻanga kotoa pē ki Selusalema ke tau. Pea ʻe hamo ʻa e kolo, pea ʻe vete ʻa e ngaahi fale, pea tohotoho ʻa e kau fefine. ʻA ia, ʻoku hangē pē eni ʻoku ongo tatau eni mo e meʻa naʻe fai ʻe he Hamas he ʻaho 7 ʻo ʻOkatopa ko eni ʻo e taʻu 2023. Naʻa nau hanga tutu, naʻa nau hanga fakaʻauha, naʻa nau siʻi taʻo e fanga kiʻi pēpē ʻōvani, nau tohotohoʻi e kakai fefine tapu mo houʻeiki, pea nau hanga taki pōpula e kakai, ʻa ia pea ʻe ʻalu hano vaeua e kolo ke pōpula. Naʻe ʻikai ke aʻu vaeua e kolo, mahalo tuku 255 pē ʻa e kakai naʻe taki pōpula. Ka pehē leva ʻe Sakalaia vahe 14, ka heʻikai motuhi ʻa hono kakai ʻoku toe mei he kolo. ʻA ia, ʻikai pē ke lavaʻi he kakai te nau taki pōpula, mahalo te nau lava pē ʻo fai fakaʻauha, hangē ko e meʻa naʻe fai ʻe Hamas, hangē ko e meʻa ko eni ʻoku fai he fana lōketi ko ē mei Hezbollah, ko Yemen, ko e fana lōketi ko ē mei Iran, te nau lava pē ʻo fai mahalo ha ngaahi fakaʻauha he kolo, ka ʻe ʻikai motuhi hono kakai ʻoku toe mei he kolo. Heʻikai toe lava ha taha ia ʻo toʻo ʻa ʻIsileli mei honau kolo. Ko e tuʻu ko e palōmesi ko eni ʻa e ʻOtua ko eni, ʻoku lava ke tau sio ki ai he taʻu ʻe 78 ko eni ʻo e tuʻu ʻa e puleʻanga ʻIsileli. Pea talamai leva ʻe Sakalaia vahe 14, pea toki hāʻele atu ʻa Sihova ʻo ne tauʻi e ngaahi puleʻanga ko ia, hangē ko ʻene tau ʻi he ʻaho ʻo e tau. ʻA ia ʻoku tau ʻa Sihova ia maʻa ʻIsileli. Pea ko hono moʻoni, ʻe totonu pē ke tau ongoʻi ʻe kitautolu, ʻoku ʻikai ke hoko fakaenatula pē ʻa e lava ʻa ʻIsileli ʻo tauʻi honau ngaahi fili, ka ʻoku ʻoange ʻe he ʻOtua e poto kia kinautolu ke fai ʻaki hono tauʻi honau ngaahi fili, pea mo maluʻi honau fonua mei he ngaahi fili ko eni ʻoku nau hanga fakaehaua pea nau feinga ke fakaʻauha kinautolu. Ko e Saame 121 e veesi 4 ʻoku ne talamai ko Sihova ko e tauhi ia ʻo ʻIsileli. So, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe kakai, ʻoku ʻikai ke talamai ko e tauhi ia ʻo e kau Mosilemi, pe ko e tauhi ia, ko e tauhi ia ʻo ʻIsileli, ʻoku ʻikai te ne tule, tule mohe pe mohe. Saame 121 veesi 4. Saame 125 leva veesi 5. ʻOku ʻi ai e ongo kupuʻi lotu ko eni, 25, 125 veesi 5 mo e 128 veesi 6. Ke melino ʻa ʻIsileli ʻi muʻa. Shalom al Israel. ʻA ia ko e fakakaukau ē ke melino ʻa ʻIsileli ʻi muʻa. Pea ʻoku fakaʻosi ʻe Paula ʻa e tohi Kalētia, ʻA ʻene pehē ʻoku fakakau atu foki kitautolu kau Kalisitiane ki ʻIsileli, pea ʻoku ui leva ʻIsileli ko ia. ʻA ʻIsileli ko ē, ʻa ia ʻoku fakakau kitautolu ko ʻIsileli fakaʻotua ia. ʻA ia ko ʻIsileli pē ia. ʻA ia ko e fuʻu tefito ē ʻōlive, tefitoʻi ʻōlive ko ʻEpalahame ia, ʻAisake, Sēkope, mo e ngaahi matakali ʻe 12, mo e ngaahi talaʻofa ʻoku fai kiate kinautolu, hunuki kitautolu ki ai pea ui leva ko ʻIsileli fakaʻotua ia. ʻA ia ʻe pē ʻaho ʻe fakakau mai ki ai mo ʻIsileli taʻetui ko eni ʻo e ʻaho ni. ʻA ʻIsileli ko eni, puleʻanga ʻIsileli kau Siu ko eni, ʻoku nau taʻetui ko ʻenau Mīsaia. ʻA ia ʻoku pehē leva ʻe Paula Kalētia vahe 6 veesi 16. ʻOfa ke hifo kiate kinautolu ʻa e fiemālie mo e meesi, pea pehē foki ki he haʻa ʻIsileli fakaʻotua. ʻA ia, ko e fakakaukau, ko e kakai ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Paula, ʻIsileli fakaʻotua, fakakau ki ai kitautolu ko ē mei Senitaile ʻoku tau tui ki he ʻOtua ʻo ʻEpalahame, ʻAisake mo Sēkope, mo kinautolu ʻa e kau Siu hangē ko Paula mo Pita mo Panepasa mo kinautolu ʻa e kau Siu ʻoku nau tui ki honau Mīsaia ko Sīsū Kalaisi. Sai, ʻa ia ʻoku taau ke tau tuʻu maʻu ai pē ʻo poupou ki ʻIsileli, ko e kakai ʻa e ʻOtua, pea ʻoku tau tui ki ai, ko e ʻOtua ia ʻo ʻEpalahame, ko e ʻOtua ʻoku tau tui ki ai, ko e ʻOtua ʻo ʻEpalahame, ʻOtua ʻo ʻAisake, ʻOtua ʻo Sēkope, ko e ʻOtua mo e Tamai ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e Mīsaia ʻo ʻIsileli, ʻa Sīsū Kalaisi, tau tui ki ai. ʻA ia, tau vakai leva ki he hisitōlia ko eni e taʻu 78 ʻene tuʻu, ʻoku ʻikai ko ha taʻu faingofua. Taʻu 78 ko eni ʻene tuʻu, ka ʻoku ou tui ʻoku fakamoʻoni e taʻu 78 ko eni ki he meʻa ʻoku lau ki ai ʻa Sākalaia, ʻoku faitau e ʻOtua, te nau lava pē ʻo tauʻi ʻa ʻIsileli, te nau tohotohoʻi siʻonau kakai fefine, pea fai ngaahi kovi kehekehe, pea taki pōpula e konga e fonua. Ka ʻikai ke nau toe lava nautolu ke motuhi ʻa ʻIsileli mei honau fonua. ʻA ia ko Sākalaia vahe 14 ia, veesi 3. Ka ko e hisitōlia ko ʻIsileli, ʻoku fakamoʻoni ia ki he meʻa ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sākalaia. Te tau sio ki hono hisitōlia mei he taʻu 1948 ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻi he ngaahi kuonga kehekehe ʻe nima. ʻA ia ko e kuonga ʻuluaki, ko ʻene hoko ia ko ē ʻo puleʻanga, taʻu 1948 ia ki he taʻu 1966. ʻA ia, naʻe ʻosi pē ko hono fakahā ko eni, ko e puleʻanga ʻIsileli. ʻA ia ko e ʻaho 21 ko ē ʻEpeleli taʻu 1948. Te tau pehē ko e tau hanga fakahingoa ko e ʻaho ia naʻe fakatauʻatāina ai ko ē ʻa ʻIsileli. Naʻe mahino kia ʻIsileli naʻa nau tauʻatāina. Ko e ʻaho 14 leva ʻo Mē taʻu 1948, naʻe fakahā fakapuleʻanga ai, fakavahaʻapuleʻanga, ko e puleʻanga ʻa ʻIsileli. He hono palēmia ko ē ko David Ben Gurion. ʻA ia, ko e mahuʻinga ia, ʻa ia ko e ʻaho 14 ko ē ʻo Mē, 1948, ʻe taʻu ni, ʻe fakamanatu ai, ko e ʻaho ia naʻe fokotuʻu fakapuleʻanga, talaki fakapuleʻanga ʻe he palēmia ko David Ben Gurion, kuo puleʻanga, kuo hoko ʻo puleʻanga ʻa ʻIsileli. Ko e ʻaho 21 ko ē ʻEpeleli ʻa eni ʻoku tau fakamanatu, ko e ʻaho ia naʻa nau tauʻatāina. Naʻa nau ʻuluaki tauʻatāina, pea toe fakahā fakapuleʻanga. ʻOsi pē hono fakahā nautolu ko e puleʻanga, langaʻi leva e tau ko ē ngaahi fonua ʻAlepea. Ko e ʻuluaki tau, ʻe 1948, ʻe ʻohofi kātoa he ngaahi fonua ko ē ʻātakai ʻa ʻIsileli, ʻAlepea, ngaahi fonua ʻAlepea, ʻIsipite, Sīlia, Sōtani mo fē fua. Kātoa ngaahi puleʻanga lalahi ko ē naʻa nau ʻātakai e kiʻi fonua. Naʻa nau ʻohofi ʻa ʻIsileli he taʻu 1948. Kae kehe, ka ne iku pē ʻo ikunaʻi kinautolu ʻe ʻIsileli. Fakaʻuli ʻaki pē ia he kau ʻIsileli ʻaho ni pe naʻe anga fēfē ʻenau ikunaʻi ʻa e fuʻu ngaahi puleʻanga lalahi ʻe nima ko eni, ʻi he kuonga ko eni, ʻoku pehē ʻe he taha e kau tangata fakaoli ko ē ʻIsileli, ne pehē mahalo naʻa nau ikunaʻi pē ʻa Sēpuni. ʻEnau hanga ʻo ikunaʻi ʻa honau ngaahi fili, ngaahi puleʻanga lalahi ʻe nima ko eni. Kamata leva ai ʻa e foki ko ē ʻa e kau Siu ki honau fonua. ʻA ia ko e foʻi kuonga ko ē 1948 ki he 1951, ko e foʻi taimi naʻe lahi ʻaupito ai ʻa e foki ko ē ʻa e kakai ʻIsileli ki ʻIsileli. ʻA ia ko e naʻe lau mano. Faʻahinga naʻe foki ʻIsileli mei ʻIulope, ʻa ia ko e hili foki ia ʻa e Tau Lahi hono ua, ʻosi e Tau Lahi hono ua, taʻu 1945, mahino ko ē ʻa e ngāue kovi naʻe fai ʻe Siamane mo e kau Hitler mo e Nasi, nau fakaʻauha ko ē kau Siu, nau fakaʻauha e kau ʻe toko 6 miliona. ʻIkai pē ke nau lava nautolu ʻo fakaʻauha fakaʻaufuli ʻa e kakai Siu, he ko e kakai ʻa e ʻOtua. So, mole ʻa ʻAmaleki, ʻosi e kau Moape, ʻosi e kau ʻAmoni, ʻosi e ngaahi kakai kehekehe ia ʻo e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ke toe ʻasi ʻaho ni, ka ko ʻIsileli kei tuʻu pē honau fonua, koeʻuhi ko e meʻa naʻe tala ʻe he ʻOtua kiate kinautolu. ʻA ia naʻe lau mano e kakai, naʻa nau foki he kuonga ko ia, taʻu 1948 ki he 1951, mo e kakai Siu naʻe tuli nautolu mei he ngaahi fonua ʻAlepea, hangē ko ʻIulaki, hangē ko Yemen, ngaahi fonua naʻe tuli kinautolu mei ai. Hanga leva ʻe puleʻanga ʻIsileli ʻi he 1950 ʻo fokotuʻu ʻenau lao ʻoku ui ko e lao ʻo e foki ki ʻapi, pe ko e law of return. Fakapapauʻi e totonu ʻa e Siu kotoa pē ke ne nofo he fonua ko ʻIsileli. Momeniti pē tuʻu ha Siu, ʻa ia foki ʻoku nau lau ʻete Siu mei heʻete faʻē. Ko tautolu ʻi Tonga, ʻoku pehē ko e haʻa Bloomfield pē Ko e kau pehē ko e hako ia ʻo e kau Siu ʻi Tonga ʻi he ʻaho ni, ʻa e Haʻa Bloomfield. Nau haʻu mei ʻAmelika, ka ko e anga ia ko e fakatotolo ko ē ʻoku fai ko ē e ngaahi fakamatala ʻoku maʻu ko ē ʻi he ʻaho ni. Kae kehe, naʻe ʻi ai ko e ngaahi kuonga ko ia ʻo e 1950, naʻe fokotuʻu leva ai mo e Fale Alea ʻo ʻIsileli, ʻa ia ko Ben Gurion, he puleʻanga ko Ben Gurion, ko nautolu naʻa nau puleʻi ko ē ʻa ʻIsileli he kuonga ko ia, fokotuʻu honau Fale Alea ʻa e Knesset, ʻa ia ʻoku kei tuʻu pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ko e foʻi lea foki ʻoku ʻuhinga pē ko e fakataha, fakataha ʻa ʻIsileli. Hoko ai pē mo e fakafekiki ko ē he Kanali Suesi ʻi he 1956. ʻA ia naʻe hanga ʻe ʻIsipite ia ʻo puke ʻa e Kanali Suesi. Ko e Kanali Suesi foki ko e kanali fakavahaʻapuleʻanga ia ʻoku ngāueʻaki ke fehuʻaki ko ē e ngaahi fonua, e ngaahi vaka ʻoku kolosi mei ʻAfilika ke haʻu ki he tahi ko eni, ʻi he tafaʻaki ko eni ʻo ʻIsileli, Tahi Kulokula, haʻu ai ʻo ʻalu ki hake lotoloto e ngaahi fonua ko ia. Hanga ʻe ʻIsipite ʻi he 1956 puke fakamālohiʻi e Kanali Suesi, pea hanga leva ʻo fakatahataha leva ʻa Pilitānia, Falanisē mo ʻIsileli ʻo nau ʻohofi. Ko e ʻuhinga naʻe taʻofi ʻe ʻIsipite ia e ngaahi folau vaka ʻIsileli kotoa pē ʻo nau ʻohofi. Kae kehe ko e ʻohofi ko ē naʻe ikunaʻi ai ʻe ʻIsileli ia, pea mo e ngaahi fonua ko eni, pea nau hanga leva ʻo fakafoki mai e Kanali Suesi, pea kamata toe fakaʻatā leva e ngaahi folau vaka. Manatuʻi ko e 1956 kuo ʻosi pē taʻu ʻe 8 e tuʻu ʻa ʻIsileli. ʻOku teʻeki pē ke loto e ngaahi fonua ʻAlepea ia he taimi ko eni ke fakahā ko e puleʻanga tauʻatāina ʻa ʻIsileli. Mou fakaʻuta ange ai. Kuonga hono ua leva, ʻa ia ko e 1967 ia ki he taʻu 1992. Naʻe fakaʻilongaʻi e 1967 he tau ko ē ʻoku ʻiloa ko e tau ʻaho ono. ʻA ia foki ko e tau nounou taha ʻi he hisitōlia. ʻA ia naʻe maʻu ai ʻe ʻIsileli e ngaahi fonua ʻAlepea, ʻo e kauvai fakahihifo ʻo Soatani, maʻu mo Kesa, ʻAkasa, Kesa, ko Kesa ia, Kasa, ko Kesa ia. Toafa Sainai, mo e māʻolunga ko ē ʻo Kōlani. ʻA ia, naʻa nau ikunaʻi e ngaahi foʻi tau ʻaho ono ko ē pea mo nau fakafoki mai mo Selusalema. ʻA ia ko Selusalema, ko hono konga pē ko ē ki hihifo naʻe ʻIsileli. Ko e konga ko ē ki hahake, naʻe maʻu ʻe he puleʻanga Soatani ʻo nau puleʻi. ʻA ia naʻe kau ai mo e temipale ko eni, moʻunga ko ē temipale mo e ngaahi konga mahuʻinga ko ē ʻo e lotu faka-Siu. Ko e toki fuofua ikunaʻi he 1967 ʻe ʻIsileli ʻa Selusalema kātoa ʻo nau maʻu. Fakafoki kiate kinautolu, kae kehe naʻa nau hanga pē ʻo fai ʻa e aleapau ko eni, ʻa eni fakaʻatā e kau Mosilemi ke tuʻu ʻenau fuʻu mosque ʻi he funga moʻunga e temipale. Ka ko e ʻilo ko e faʻahinga meʻa fakapolitikale naʻe fai honau kau taki ʻaho ko ia. Ka kuo ʻosi fakaʻamu ke fakafoki e moʻunga e temipale, ko e koloa ia ʻa ʻIsileli, ko e koloa ia ʻa e ngaahi fonua Mosilemi. He ʻoku nau taukave nautolu ko e ui ko Mohameti, naʻa ne ʻi ai ʻenau konga ki ai, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha moʻoni ʻe taha ai. Tau ʻilo tautolu mei he folofola ko e kolomuʻa ia ʻo Tēvita ʻa Selusalema. Kolomuʻa ʻo Saula ia ko Kipea. Ka naʻe hanga ʻe, ko Tēvita naʻe kamata ai naʻa nau tauʻi ʻa moʻunga Saione, pea naʻe hanga leva ʻo fakahingoa moʻunga Saione ko Kolo ʻo Tēvita. Pea naʻe hanga ʻo fakahingoa Selusalema ko hono kolomuʻa. Kae kehe, ko e tau ʻaho ono ia, naʻe ikunaʻi ai ʻe ʻIsileli e konga lahi ʻoku nau kei pukepuke he ʻaho ni, kau ai ʻa e kauvai fakahihifo e West Bank. Ko hono moʻoni foki ʻoku vilitaki e kakai ʻo māmani ke ʻoua ʻe maʻu ʻe ʻIsileli. Pea ʻoku tukuange ʻe ʻIsileli ki he kau Palesitaine. Ka ko e konga ko ia ʻoku kau ʻa Petelihema, ko e tala atu ko ē ki ʻIsileli, ʻoku ʻikai ke ngofua ke ʻalu e kau ʻIsileli ki ai he ʻoku ʻikai ke lava e kakai Palesitaine ʻo puleʻi fale lelei, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻanau kau polisi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku lava ai e kau tau toitoi, ʻa eni ʻoku fai hono ʻohofi e kau tau toitoi, ʻoku nau lava e kau tau toitoi ia ʻo fatu ʻenau ngaahi meʻa fakatau toitoi, ʻenau nofo ko ē he kauvai fakahihifo pe ko e West Bank. ʻA e feituʻu ko ē naʻe maʻu ʻe ʻIsileli he taʻu 19, heʻenau tau ko ē 1967. Kae kehe, naʻe hoko ai mo e tau ko ē he ʻaho fakalelei pe ko Yom Kippur, ko Yom Kippur foki ko e foʻi lea ia ko ē faka-Hepelū ko ē ki he ʻaho fakalelei. Ko e ʻuhinga pē Kippur ko e ʻaho ʻo e ʻufiʻufi ʻenau fai ko ē. Ko e ʻuhinga Kippur, ko e ʻaho ʻo e ʻufiʻufi. Pea naʻe ʻuhinga ki he ʻufiʻufi ko ē puha e fuakava, ko e ʻafioʻanga e ʻOtua, ko e ʻaho pē taha ko ē he moʻui ʻa ʻIsileli naʻe hū ai e taulaʻeiki lahi, ʻalu mo e feilaulau e ongo kosi ko ē ʻe ua, ʻa ia ko e kosi ʻe taha, ko e kosi feilaulau fakalelei, kosi fakalelei ia naʻe toʻo hono toto, ʻave ʻo afuhi ʻaki e tuhu ko ē ʻo e taulaʻeiki lahi he funga puha. He funga tāpuni ko ē e puha e fuakava, ke naʻe ʻiloa e funga tāpuni e puha e fuakava, ko e ʻafioʻanga ʻaloʻofa, pe ko e ʻafioʻanga ʻo e meesi. Naʻe fai ai e fakalelei ko ē ʻa ʻIsileli, pea mo honau ʻOtua, pea ko e kosi leva ʻe taha, ko e kosi ʻavehia naʻe ilifaki nima ki ai ʻa Mōsese, mo e taulaʻeiki lahi pea nau hanga ʻo vete hia kotoa pē ʻa ʻIsileli, pea naʻe ʻave ʻo tukuange he toafa, ke ʻalu ʻo hē ai ke ne ʻave hia ʻa ʻIsileli ki he ʻaho. Kae kehe, ko e ʻaho ko ia, naʻe fakahoko ange e fonua ʻAlepea tokua, kapau te nau ʻohofi ʻa ʻIsileli heʻenau ʻaho mālōlō fakapuleʻanga, te nau lavaʻi. Pea neongo naʻe hangē ka kiʻi vaivai ʻa ʻIsileli, ka naʻe lava pē ʻa ʻIsileli ʻo toe fakaʻauha ʻa e ongo kautau ko eni. ʻA ia ko e ongo fonua lalahi ē ko ē ʻo ʻAlepea, ʻa e ongo fonua kaungāʻapi Sīlia, pea mo ʻIsipite naʻa nau ʻohofi ko ē ʻa ʻIsileli, he tau ko ē ʻo e ʻaho fakalelei pe ko e Yom Kippur War, he taʻu 1973. Kae kehe naʻe fai leva e kamata e ngaahi talite fakamelino ʻuluaki, ʻa ia ko e fakakautaha ko ē ʻi he Camp David, ke Camp David, pe ko e Camp David Accords, ʻa ia ko Camp David foki ko e ʻapi nofoʻanga ia ko ē, ʻapi mālōlōʻanga ia ko ē Palesiteni ʻo ʻAmelika, naʻe fakamoʻoni ai e talite fakamelino mo ʻIsipite. ʻA ia ko e 1979, pea ʻoku kei tuʻu e talite ko ia, he ʻoku mahalo kuo ako pē ʻIsipite mei he naʻe ʻikai ke nau lavaʻi ʻa ʻIsileli, pea ʻoku ʻikai pē ke nau toe fie tau nautolu mo ʻIsileli. Kei tuʻu e talite fakamelino ko ē Camp David Accord, taʻu 1979, naʻe fakafoki ange ʻe ʻIsileli e toafa Sainai ki ʻIsipite. Pea ka hanga ʻe ʻIsipite ʻo fakaʻilongaʻi ai ʻa e tuʻu ʻa e puleʻanga ʻIsileli ko e puleʻanga tauʻatāina. Hoko leva e tau mo Lepanoni, ʻa ia ko e ʻuluaki tau ia mo Lepanoni, taʻu 1982. Tokolahi e kakai ʻoku kei moʻui pē he ʻaho ni, kau ai e Palesiteni mālōlō, ʻa e Palēmia mālōlō ʻo ʻIsileli, ko Naftali Bennett, naʻe kau ia he tau ko ia. Pea hoko leva ai, ʻe kamata leva eni ia ke hiki e vāvākovi fakapolitikale ʻo hoko ia ko e vākovi fakalotu. ʻA e meʻa ʻoku ui ko e intifada. Sai, ko hoʻomou fanongo pē ki he meʻa ko e intifada. ʻOku lohiakiʻi kitautolu ʻe he kau Moselemi ʻo talamai tokua ko e ʻai pē ia ke ʻoua te tau nofo moʻulaloa tokua ki ʻIsileli. Mole ke ma, ko e ʻuhinga intifada, ko e taumuʻa fakamoselemi ia ke fakaʻauha ʻa ʻIsileli. Ko e meʻa naʻe fai ko ē 1987, fakapā pomu, haʻu e kau, naʻe siʻi ʻai e kau leka tau ai pomu, fakaʻauha e ngaahi pasi mo e ngaahi feituʻu, naʻe tokolahi e kakai naʻe siʻi mate ʻa honau ngaahi kupu ai ʻi he ʻuluaki intifada, pe ko e taumuʻa fakamoselemi ke fakaʻauha ʻa ʻIsileli, 1987 ia. Naʻe ofi leva ʻe ʻIsileli ia ʻa Lepanoni ke tuli e kau PLO. Ko e PLO foki ko e kautaha ʻoku ʻiloa ʻaupito naʻe taki ʻaki e tokoua ko Yasser Arafat. Ko e fakatonulea au ki ai ko e kautaha feinga ke fakaʻauha ʻa ʻIsileli. He ʻoku ʻikai ko ʻenau feinga nautolu ke fakatauʻatāina e kau Palesitaine, ko ʻenau feinga ke fakaʻauha ʻa ʻIsileli. ʻOku ʻikai ke nau tali ʻe nautolu ia ke pehē ia hanau puleʻanga ke tuʻu tafaʻaki ʻa ʻIsileli. ʻOku ʻikai ke nau tali ʻe nautolu he kau Palesitaine meʻa. Ko ʻenau fakaʻamu nautolu ke fakaʻauha fakaʻaufuli ʻa ʻIsileli. Tokua ka nau maʻu ʻe nautolu e fonua ʻo ʻIsileli. ʻA ia ko e taumuʻa e kau Moselemi he ʻaho ni. Kamata leva ai, ʻa ia ko e kamata ko ē ʻuluaki intifada he taʻu 1987, ʻa e taumuʻa fakaʻauha ko ē ʻo ʻIsileli kau Moselemi, naʻe fatu leva ai e Hamas. ʻA ia ko e tupuʻanga e Hamas. Hoko leva ki he kuonga hono tolu, ʻa ia ko e ngaahi feinga fakamelino, 1993 ē ki he 1999. Naʻe kau ai e alea melino ko ē ʻi Oslo. Fakamoʻoniʻi ai ʻe Yitzhak Rabin, ʻa ia ko e Palēmia ʻo ʻIsileli he ʻaho ko ia, mo Yasser Arafat ke fokotuʻu ʻa e pule ʻa Palesitaine, ʻa ia pe ko e Palestinian Authority, ʻa eni ʻoku kei taki ai e tama ko eni ko Mahmoud Abbas ʻi he ʻaho ni. Neongo ko e mafai ka ʻoku ʻikai ke nau lava nautolu ʻo puleʻi ha meʻa. Naʻe fakaikunoa pē ia, ʻa ia foki ko e fakakaukau ʻa Rabin ke ʻange konga fonua ko ē ʻo e West Bank, pe ko e kauvai fakahihifo, ke fokotuʻu ai e puleʻanga Palesitaine. Ka naʻe ʻikai ke loto Palesitaine ke fokotuʻu hanau puleʻanga, naʻa nau loto nautolu ke fakaʻauha kātoa ʻa ʻIsileli ke nau maʻu e fonua. Pea ko e naʻe ʻilo ia ʻe he kau mamahiʻi fonua Siu, pea naʻe tupu hono fanaʻi ko ē ʻo Rabin he taʻu 1995, ʻo toe mōlia atu ai pē fakakaukau ko ē ʻo e fakamelino ʻi Oslo. Ko e kuonga hono fā leva, ko e ngaahi feinga ke fakaʻauha ʻa ʻIsileli mei he taʻu 2000 ki he taʻu 2020. Intifada hono ua, taumuʻa fakamoselemi ke fakaʻauha ʻa ʻIsileli taʻu 2000 ki he 2005, taʻu ʻe nima. Hili e maumau e ngaahi feinga alea melino ko ē naʻe fai. Taʻu 2005 leva tuʻutuʻuni leva ai ʻa Ariel Sharon, ko e Palēmia ʻaho ko ia. Tuʻutuʻuni ke mavahe kotoa e kau Siu mei Kesa. ʻA ia ko ʻenau pehē ia, ʻange ʻa Kesa. Ko e ʻange West Bank, ʻange mo Kesa ki he kau Palesitaine. He naʻa nau fiemālie, kae kehe. ʻA ia mahino ʻaupito pē ia, ʻoku ʻikai pē ko e taumuʻa ia ʻanautolu. Kapau naʻe lava ke puleʻi fakalelei ʻe he Hamas ʻa Kesa, naʻa tau tui ʻoku nau lava ke nau fie nofo melino mo ʻIsileli. ʻA ia ko e 2007 leva ia, kuo hopo hake Hamas ia ʻo puleʻi, naʻe ʻange ki he Palestinian Authority ke nau puleʻi ʻa Kesa. Hanga ʻe he Hamas ia ʻo tāmateʻi e kau taki ko ē Palestinian Authority, ke nau tali ʻe nautolu e kakai ko ia. Hopo hake leva e Hamas ia ʻo puleʻi. ʻO aʻu mai ko eni ki he taʻu 2003. ʻA ia naʻa nau ʻohofi ʻa ʻIsileli. ʻA ia, ko e taʻu 2020 leva ia, fakaʻosiʻosi ko e ʻuluaki pule ko ē ʻa Trump, naʻe fakamoʻoniʻi ai e Abraham Accord, pe ko e fakakautaha ʻo e ngaahi hako ʻo ʻEpalahame, ʻa ia naʻe kau ki ai e puleʻanga ʻa e Arab, United Arab Emirates, ngaahi fonua ko eni ko Dubai, mo meʻa Bahrain, pea mo Morocco. Sai, ko e kuonga leva ko ē lolotonga ni, ko e 2023 ē ki he ʻaho ni, ʻoku kei fai pē tau mo e Hamas, ʻaho 7 ʻOkatopa, ʻaho 7 ʻOkatopa 2003. ʻA ia ko e ʻaho foki ko ia ko e Simchat Torah. Ko e Simchat Torah, ko e ʻaho ʻe fakaʻilongaʻi ai ko hono foaki ʻo e lao ki ʻIsileli. Ko e ʻaho ē naʻe ʻohofi ai ʻe he Hamas, fakaʻauha e kakai ʻe toko 1200, tohotohoʻi honau kakai fefine, nau hanga ʻo taʻo e fanga kiʻi pēpē he ʻōvani, fakalilifu ʻaupito ʻenau meʻa naʻe fai, ʻosi document ia, ʻosi fakamāʻopoʻopo ia, ʻoku ʻi ai hono vitiō he kau ʻIsileli. He naʻe faitaaʻi foki he kau Hamas e meʻa, tuku hake pē ia he mītia fakasōsiale. ʻO tupu e tau ko eni he ʻaho ni. Kae kehe, ko e tuʻu ko ē he ʻaho ni, kuo hanga ʻe ʻIsileli ʻo kapa e konga lahi ʻo Kesa. Nau fakaʻilongaʻi ʻaki e kiʻi konga ko ē ʻoku ʻiloa ko e laine engeenga. Pea ʻoku kei tuʻu pē ai, koeʻuhi ke ʻalu ʻa ʻIsileli ʻo fakaʻosi e Hezbollah ʻi Lepanoni, ʻosi fakapoongi honau kau taki, nau fakaʻosi mo Iran, he kuo ʻosi fakapoongi e kau taki ʻo Iran ʻia Komeni, ko Hamani foki. Ko Hamani, Komeni, ko Komeini, ko e Hamani pē. Ka teʻeki ʻosi e tau. He ʻoku kei vilitaki pē ʻa e kau Mosilemi. ʻA ia ko e taimi ni ia ko e tau mo ʻIsileli ʻoku puleʻi ia ʻe he fakakaukau fakamosilemi ke fakaʻauha ʻa ʻIsileli. Nau kei vilitaki pē ke fakaʻauha ʻa ʻIsileli, kae ʻikai lava ai. Koeʻuhi ʻoku tau ʻilo ko e talaʻofa ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Te nau lava pē ʻo toʻo ha kiʻi konga e kakai. Sakalaia vahe 14 veesi 3, kae ʻikai te nau lava ke fakaʻauha ʻa e puleʻanga mei ʻIsileli. ʻEiki, mau fakamālō atu. Hoko muʻa e tuʻu ʻa ʻIsileli, mo e ikuna ʻa ʻIsileli ngaahi tau, ko e fakamoʻoni ia ki he tuʻu ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua ʻo ʻEpalahame, ʻAisake mo Sēkope. Ko e ʻOtua mo e Tamai ʻo homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke mau tui pīkitai ai kiate koe, Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.